Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Siman Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 16 Julai 2021. Berita ngalih hari tu dipunka pengawa Kepala Menteri Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah ngulu program Sarawak Bermunajat Renggat Nengeri malam tadi. Program nya diatur ba Masjid Jamek Nengeri Sarawak lalu bela digulu Menteri ba Opis Kepala Menteri Integriti enggau Ombudsman Datuk Talib Zulpilip, Menteri Muda Pekara Islam Datuk Doktor Abdul Rahman Junaidi enggau Yang di-Pertua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnu Taha. Program diatur nitihka atur operasyen standard SOP ke udah ditetap baka nyaga takah pangan diri enggau bekenaka sengkabung idung enggau mulut. Program bela diatur seretai ba masjid enggau surau selampur negeri nengah chara online. Berita nangkan ke tu, bisi 2400 tungkus barang pemakai ari Pakej Perlindungan Rakyat dan Pemulihan Ekonomi, Pemulih, disadung ngagai raban orang penatai pemisi di Dun Muara Tuang enggau Dun Stakan. Kaban Parlimen Kota Semerahan, Rubiah Wang, madah penyampau nya dibagi bela ngagai dua bengkah sitak dun nya. Bejaku maya kelai pengawa nyuaka bantu nya di Kampung Muara Tuang kemari, ku iya sekeda ari genturung pendiau ke bisi disadung ke bantu ba pengawa nya baka Kampung Muara Tuang, Kampung Keranji, Kampung Stakan, China enggau Kampung Sidarut. Dan harapan saya kepada penerima-penerima untuk menggunakan apa nama, bantuan ini sebaik yang mungkin, sekurang-kurangnya dapat mengurangkan tekanan dan stres lah akibat pandemik COVID-19. Dan untuk makluman semua, bantuan kita lebih bersasar, kita memilih berdasarkan daftar yang disediakan oleh pegawai daerah berdasarkan daftar e-Kasih, daftar kebajikan dan juga kemiskinan luar bandar daripada MPKS. Nambah ke nya, Pegawai Pelilih Semerahan, Anwar Daan, ngenatai ke jaku terima kasih ngagai perintah besai ke udah numbuhka pakej pemulih ti bela diungkupka ngagai Parlimen Kota Semerahan. Saya saya harap dengan adanya bantuan sebegini sedikit sebanyak dapat meringankan beban penduduk kampung di khususnya di Kota Semerahan kerana pandemik COVID-19 ini yang masih menular di negara-negara kita. Nampung isi berita. Kaban Kunsil Negeri Adun Jemoreng Dato Doktor Juanda Jaya udah nyuaka chek peruja mit menua pesisir MRP sepenyampau 222,000 ringgit ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, enggau Gerempung di Igan enggau Matu kena hari Tiga tu tadi. Ba Balai Mensia Mayuh Pergau Matu, iya nyuaka chek 113,000 ringgit ngagai 28 JKKK enggau gerempung baka diayan ke tu. Nangkan ke nya ba Opis Pelilih Mit Igan, SMK Agama Igan enggau SK Igan, iya nyuaka chek 109,000 ringgit ngagai 12 penerima. JKKK enggau gerempung ke nerima chek nya baka diayan ke tu. Dato Doktor Juanda maya dirandau ngarapka pemeri nya ulih dikena enggau manah sereta pulai ke pemaik ngagai semua. MRP yang kita agihkan kepada pihak JKK, pihak NGO dan siapa sahaja pihak ya pada peringkat masyarakat adalah dengan tujuan untuk memudahkan perkhidmatan ya, JKK, jawatankuasa, NGO yang ada di kawasan dan ada di kampung. Ya. Duit MRP berkenaan di samping untuk pengurusan organisasi, ia juga perlu digunakan bagi membantu kebajikan penduduk kampung secara kecil-kecilan. Ya, kita mahu dengan ada sedikit peruntukan seperti ini, ya, kegiatan pihak JKK, kemudahan dan kebajikan penduduk kampung akan dapat dibantu serta-merta apabila berlaku sesuatu keperluan pada peringkat masyarakat di akar umbi. Sehari nya mega Dato Doktor Juanda bisi bejadika pengawa nyuaka setipikit nyiri Tuai Raban Bansa enggau Tuai Genturung Pendiau KMKK ba Dun Jemoreng 2021. KMKK ke baru dichiri megai pengawa baka diayan ketu. KMKK ke nerima setipikit nampung pangku pengawa iya nya. Datuk Doktor Juanda maya dirandau madahka tanggungpengawa KMKK beguna bendar nyadi kejematan perintah enggau rayat di menua tu. Kita berharap ketua-ketua masyarakat yang baru dilantik akan berkhidmat dengan jujur, dengan penuh berdedikasi, memastikan apa sahaja bantuan daripada pihak kerajaan itu diperolehi oleh rakyat, apa sahaja permasalahan di peringkat akar umbi dapat diangkat kepada pihak atasan agar keselesaan kehidupan rakyat itu terus dipertingkatkan. Saya suka mengingatkan ketua-ketua masyarakat kita bahawa amanah memimpin masyarakat di peringkat kampung, di rumah panjang adalah suatu amanah yang berat. Ya, tetapi apabila wujud semangat kerjasama di antara ahli jawatankuasa penduduk kampung, ya, sudah pasti beban dan amanah itu akan dapat dilaksanakan dengan jayanya. Unit Komunikasi Aum Sarawak, UKAS, mega bisi ngerandau Penghulu Baru Kampung Tian Matu, Salleh Napi ti madahka pengandal ke diberi perintah ngagai iya mangku pengawa nya deka nyadi siti tanggung pengawa ke mesti dipejalaika enggau naka alah. Saya berikrarlah menjalankan tugas ini dengan penuh kerelaan dan komitmen yang tinggi. Dan oleh kerana saya ini baru dilantik menjadi pengulu, saya berterima kasih jugalah kepada Yang Berhormat Adun 44 Jemoreng, Datuk Doktor Juanda Jaya dan kepada pegawai daerah yang telah memberi kepercayaan kepada saya sebagai untuk melantik saya sebagai seorang penghulu di Kampung Tian. Dan dengan ini saya akan menjalankan tugas ini dengan penuh dedikasi dan komitmen yang tinggi. Ba tuai Kampung Loba Balu Matu, Hapsah Basni, iya mega madah kediri deka naka alah bejalaika tanggung pengawa nya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hapsah binti Basni mengucapkan ribuan terima kasih kepada YB dan pihak pejabat daerah atas lantikan saya sebagai Ketua Kaum Kampung Lobak Balu Matu. InsyaAllah walaupun masih muda, saya akan menjalankan amanah ini dengan lebih bertanggungjawab. Berita nangkan ke tu, mensia mayuh ke udah betuchuk dos kedua vaksin Covid-19 dalam kandang dua bulan enggau lebih hari nya enda dipinta beperesa Covid-19 agi enti sida deka tama ke sitak Bintulu. Chairman Komiti Pengatur Penusah Sitak JPBB Bintulu, Jack Aman Luat madah, pemutus nya digaga nitihka Aum Pengatur Pelin Ngadu Ke Menua, PPN, renggat kedua. Taja pia ku iya, pekara nya deka dipansik baru ujung bulan tu lalu bepanggai ba gaya pengelekai Covid-19 di sitak Bintulu. Jawatankuasa telah pun bersetuju agar dos yang telah pun mendapat dua suntikan ataupun the two doses yang hendak datang ke Bintulu, those coming from outside Bintulu yang hendak ke Bintulu, then kita cadangkan kelonggaran diberikan kepada mereka. Iya bejaku munyi nya maya aum media JPBB Bintulu kemari. Ba pekara bekaul naka 13 Julai, udah bisi 157,779 iku tauka 78.32% ari penyampau 201,442 iku peranak Bintulu ke beumur 18 taun ke atas udah betuchuk vaksin Covid-19 lalu 67,124 tauka 33.32% udah betuchuk dos kedua. Nambah ke jakunya Jack mega madah sidak ke dekat mindah ari Bintulu tau ke sidak ke semina sangkai enda lama di Bintulu enda ibu beperesa COVID-19 lagi. Tang tajak pihak permit polis ku ia mesti bisi ketegal bak PPN renggat 2 berjalai ngagai pelilih bukai empai di kemendar ke. Bab perkara bukai JPBB Bintulu udah mantai ke perambu ngagai Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak ngemendar ke sektor ekonomi dibuka. Cuma dari segi waktu aktiviti dibenarkan bagi sektor ekonomi, kita masih kekal untuk tempoh daripada jam 6 pagi hingga 9 malam. Okay. Itu kita cadangkan. Because bagi state SOP, ia adalah daripada jam 6 pagi hingga jam 10 malam. Tapi untuk Bintulu, kita masih kekalkan hingga 9 malam. Bak berita nangkan ketu, pemutus peminta nyambung pelajar ngagai Universiti Perintah Politeknik, College Community ngau Institution Latih Pengelandik Perintah ILKA renggat sertifikat asasi, diploma ngau ijazah sarjana muda Seni Bina Universiti Teknologi Mara UiTM ungkup nembiak tembuk sijil pelajaran Malaysia SPM dibantai ke saritu pukul 12 tengah hari. UPS Menteri Pelajar Tinggi KPT bak penerang media kemari madah, pemutusnya tahu diperesa dengan online bak laman web bakal di ayan ketuk. Kelimpah harinya pemutus tuju engau surat nyambung pelajar tahu berengkah ulih di print hari 6 tu nyentuk 26 Julai bak laman web Palan Pelajar Tinggi Perintah IPTA engau ILKA. KPT megak mada sidak kendak mujur minta engau ulih nyambung pelajar bak program sertifikat ajak tahu ngapil nengah UPU online bak sidak ke dekat tamat Universiti Perintah ngau Politeknik nengah laman web bakal di ayan ketuk. Dalam kandang 11 hari berengkah 17 Julai nyentuk ke 26 Julai 2021 ngapil tamak College Community ngau ILKA tau dikenatai ke terus ngagai palan pelajarnya. Berita diterus ke engau pemutus Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS ngemendar ke pengawal makai ba kedai berengkah saritu. JPBNS bak penerang media kemari mada, semina sidak ke bempu kedai ngau pengerja pengawal sidak ke udah bertujuk vaksin COVID-19 aja ulih ngemendar ke mensia mayuh makai berkedai. JPBNS ngaunya nangkan sidak ke bempu kedai ti dikemendar ke dibuka maya tu mesti nitih ke SOP bakal ke udah ditetap ke. JPBNS mengadekak ngeletak hukum ngagai sidak ke bempu kedai nyemak ndak nitih ke atur. Ba penerang media kesebaka JPBNS megak madah ke Sarawak kemarin ngerikod ke 363 kes baru positif COVID-19 ti ngujuang ke semua kes di negeri tu dia tu manggai ngagai 70,228 kes. Kes positif barunya ditemunya di bak pelilih menua bakal di ayan ketu. Kelimpah harinya dipada kemegak bisi 4 iti kes naban kenyawa nyadi, ianya 3 iku lelaki ngau siku induk ke berumur antara 35 tahun ngagai 78 tahun. Penerang media belak madah ke kluster Salak Land Kuching ngau kluster Sebayo Semerahan Baru ditemu nyadi. 2 iti kluster dituku ke Puna sinya kluster Semanu Estate ngau kluster Ulu Sangan di Tatau. Nakak tu dulu, edisi ngalih hari boleh ngaku sima tawil ngau bala kru buletin. Berita kesili lagi tau dipedang dengan semua laman media UKAS yang kaum bab portal ukas.sarawak.gov.my. Tentukan kita subscribe UKAS channel di YouTube.